Ya mas bro, naik juga airnya. Terus mantap, lanjut. Wih, baik, alhamdulillah. Jos mas bro. Lanjut. Ya mas bro, hasil sore ini alhamdulillah ada strike mas bro. Cuma yang terekam cuma satu entah dua tadi kan, biasanya tak terekam mas bro. Alhamdulillah masih ada cintanya. Ini yang babon 5 ekor mas bro. Wah, ini sekitar 1 kilo, kurang lebih sekitar 1 kilo lebih lah, 1,2 entah 1,3 nih. 5 ekor ya. Spotnya di belakang sini mas bro, di hutan ini, di kanal-kanal sawit. Nah, depan sana tuh hutannya mas bro, depan sana hutannya. Yang punya wilayah pasti dikasih banyak ya kan. Semoga ini tak akan membuat ciut nyali dan skill anda. Cus, mantap. Lanjut. Oke, gitu aja mas bro. Kita pulang dulu, udah sore kan. Alhamdulillah udah dapat strike nih.